إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Селхана вай дуьйцучу хенахь, иза яарх-марах лаьцна, еллачу хӀуманах, цӀоканах лаьцна, хьарам-хьанал йолчух лаьцна, цхьа хӀума диснера, и дисина долу хӀума олуш кхидӀа вукхунна тӀедовла вай. Аят 167-гӀа олу. Ӏеламнаха, масала, мел чӀогӀа дабагӀа дичи, хьакхин цӀокий, жӀаьлин цӀокий, и шиъ мел чӀогӀа дабагӀа дичи, и шиъ цӀанлуш яц, и шиъ лело мегаш яц. Цу тӀехь Ӏеламнаха къовсам бац. Амма Ӏеламнаха къовсам бу, кхин йолу цӀока, ша яа мегаш йоцуш йолу хӀуманна, амма кхин йолу цӀока дабагӀийча цӀанлой аьлла. Масала, текхаргийн цӀока, я саьрмикан цӀока, я муьлхха кхин мегаш йоцуш йолу хӀума яана, цуьнан цӀока мегий я ца мега аьлла. Цу тӀехь Ӏеламнаха бекъабелла шина декъе, мега аьлла, ца мега аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна и мега аьллачунна хьо тӀе а тевжина, масала, текхаргийн цӀока хуьлийла иза, я саьрмикан цӀока хуьлийла иза, ахьа и лелаяхь, Дала мукъалахь, хьуна къа хир дац, я и ца мега аьлла, ца мега аьллачу нахана тӀе а тевжина, ахьа и ца лелаяхь, тӀаккха хьуна къа хир дац. Амма Ӏеламнаха тӀаккха юха кхин цхьана хӀуманна тӀехь къовсабелла, и хӀун ду хьуна аьлча, масала, хьо кхетам болуш ву, теш ву, текхаргийн цӀока лело мегаш яц аьлла, дабагӀа дича а. Амма и цӀока тӀехь йолуш ву ламазан хьалхаваьлларг. ТӀехӀоьттина волу хьо, и цӀока лело мегаш яц аьлла, эцу тӀехь ву. Цу хьолехь хьуна и текхаргийн цӀока тӀехь йолчунна ламаз цунна тӀехь а хӀоьттина дан мегий боху Ӏеламнаха. Цигахь дан ца мега. Нагахь санна хьо сецца валахь, кхетамаца текхаргийн цӀока лело мегаш яц аьлла. Амма хьуна ламазан хьалхаваьлларг, цунна тӀехь я текхаргийн цӀока елахь, я саьрмикан цӀока елахь, я муьлхха кхин Дала магийна йоцуш йолу хӀуманна цӀока юй, и тӀехь йолуш бедар ю-кх цунна тӀехь. Хьуна цу стагана тӀехь а хӀоьттина ламаз дан мегар дац, хӀунда аьлча цуьнан ламаз хьан кхетамаца дуьзина доцун дела. Ша ламазан бехкамашах цхьа бехкам хӀун бу? ЦӀано. И цӀано кхаа кепара хила езаш ю, дуьххьарлерниг стаг цӀена хила везаш ву шен дегӀаца, масала, лийчар тӀе доьзна воцуш, ламаз эцна волуш. ШолгӀаниг цуьнан бедар хила езаш ю цӀена. ТӀехь Дала магийна доцуш долу хӀума доцуш. КхоалгӀаниг цо ламаз деш йолу меттиг хила езаш ю цӀена. Шен ницкъ ма бу. Амма хӀокхуьнан кхетамехь цуьнан бедар цӀена ца хуьлу, хӀунда аьлча и масала текхарге йолун дела. Цундела тӀаккха кхунна гергахь ламазанна цуьнан бехкамаш кхочуш бац. Цундела цунна тӀехь хӀоьттина ламаз дан мегар дац. Валлаху аӀлам. И дӀаделла. Дала боху сурат Бакъара чохь, 167-гӀа аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. Иштта кхидӀа. ХӀун ду аьлча, Дала дуьххьара ламаз Байтал-Макъдисе дерзина де элира, вайна ма-хаъара. Юханехьа и хан дӀаяьлча, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаа а лууш, цо Деле доӀа а дина, Дала цунна жоп а луш, Маккан КаӀбанна тӀеверза Дала цунна пурба делира. Амма Дала хӀун боху? Хьо шена муьтӀахь хилар, я малхбалехьа верзар, я малхбузе верзар, я къилбехьа верзар, циге дац боху Дала муьтӀахь хилар шена. Шена муьтӀахь хилар, ша де бохург дар, ма де бохург дитар ду боху. Цо хӀун гойту? Нагахь санна ша иттуза я итт эзарза хьоьга меттигаш хийца бахахь, хьо шена муьтӀахь хилла и меттигаш хийцчхьана волуш ву боху Дала. Ша дийнахь иттуза хьоьга малхбалехьа верзий ламаз де бахахь, малхбале вирзина ламаз дийр ду ахьа, Малхбузе верза бахьа юханехьа, малхбузе вирзина де дохьа. Къилбехьа, къилбехьа. Доцца аьлча, Дала шу муьтӀахь хилар, митта чӀагӀвар, малхбузе я малхбале верзар дац боху муьтӀахь хилар. Шу муьтӀахь хилар ша аьлларг дар ду боху. ТӀай хӀун ду боху ду? Шена муьтӀахь хилар ду боху Дала. «من آمن بالله», дила ма-дезара, АллахӀе ийман диллар. И ду муьтӀахь хилар боху Дала. АллахӀе дила ма-дезара ийман диллар хӀун ду? И дер ду, Дала де бохург дар, хӀунда бохуш хеттарш ца луш. Дала ма де бохург дитар, хӀунда бохуш хеттарш ца луш, я суна и ца лаьа ца бохуш. Ша аьлли, и цу тӀехь кхачам болуш, «سمعت وأطعت» аьлла, шена муьтӀахь хилар ду боху Дала, ийман диллар. И циге верзар я доге верзар а дац. «واليوم الآخر», эхартах тешар. Ша эхартах тешар хӀун ду? Эхартах тешар дер ду, цу эхартан кечам бар. Амма цу эхартах тешам иштта-м жуьгтий бу, масала. Цу эхартах тешам иштта-м жаӀар динехь берш бу. Иштта мел ирча боьха Ӏамал еш, хьуна кху дуьнен тӀехь стаг кара гича, ахь цуьнга хаьттича, дукхах болчара эхартах хьо теший аьлча, теша эр ма ду. Амма ша и стаг бусалба вац. Цундела цуьнах теша бохуш къамелца бала цуьнах пайда ца хуьлу, цо цунна кечам ца бича. Кечам эхарт ша дӀа маца долалуш ду хьуна аьлча, эхарт дӀадолалуш ду хьо веллачул тӀаьхьа хьуна. ХӀунда аьлча, барзах иза каш ю. Каш чохь хӀун ду ца хаьа. Хьуна стаг дӀавуллур ву. Юханехь, масала, ахь дӀавоьллина волу каш хьадилчи, хьуна и каш айхьа дӀакъовларх тера карор ду. Амма цунна иза, масала, догуш хила там бу, я цунна и, масала, нуьрехь догуш хила там бу, я цӀарах, я нуьрах догуш хила там бу. Цундела вайна цигахь дерг гур дац, хуур дац. Эцу кепара, масала, каш дӀавоьллина волу стаг, иза нагахь санна Ӏазабехь валахь иза. Цунна етташ йолу хӀума, цо хьоькху мохь а, Дала мел кхоьллина йолчу хӀуманна хезаш ма ду. Цо хьоькхуш болу мохь хезаш ма бу Дала мел кхоьллина йолчу хӀуманна, ши хӀума йоцчунна. Джинна а ца хеза иза, адаманна а ца хеза. Амма адамашна, масала, цо хьоькхуш болу мохь хазахьара, кхерадера церан дегнаш лелха там бара. Оццула ирча мохь бу цо хьоькхуш. Амма иза хьайбанашна хезаш бу, эцу кошахьа, шен Ӏазабехьа цо хьоькхуш болу мохь. Иза ша эхарт ду. Амма доккха эхарт иза хьан дуьне доха а дохуша, стигал чу а оьгуш, дуьне ша ца хиларе дӀадалар ду, фане дерзар ду. Амма вуьшта эхарта хьуна хьан са хьаозийначул тӀаьхьа дуьйна хьуна тӀедеана ду. ХӀунда аьлча цӀа далахь хьуна ван меттиг яц, эхарт де, масала, кхин эзар шерашкахь дахдала там бу. Амма хьуна тӀекхаччадаьлла, хьо айхьа лелийнарг лелийна ваьлла. Цундела, «واليوم الآخر», иштта эхартах тешара, аьлчи дика Ӏамал еш цу хӀуманна кечам бо цо. Ша хьекъал долуш волу стага баккъалла а цхьана денна кечам бийр бу. Цу эхарт денна. ХӀунда аьлча цу дийнахьа къастош ду хьоьца дерг. Цу дийнахьа къастош ду хьоьца дерг. Хьо я ялсамане воьду, я хьо я жоьжахате воьду. Иза баккъалла чӀогӀа хаттар ду. Хьо гуттаренна ялсамане воьду, я хьо гуттаренна жоьжахате воьду, аьлча хьуна тӀехь деш хьукам ду цу дийнахь. Иза баккъалла чӀогӀа хӀума ду, цуьнан ойла ша йина елира, даиман цуьнан бен ойла йина ма елира бохур ду эхарт дийнахь. ХӀунда аьлча эцу дийно хьан ша долун къастор долуш ду. Амма адамаша дукха болчара теша бохуша цу денна кечам ца бо. Цуьнах тешар хӀун ду? И ду аьлла багахула алар хила Ӏаш дац иза. Эхартах тешара, иза со теша алар хила Ӏаш дац. Цигахьа кхоъ хӀума хила дезаш ду. Дуьххьалениг теша аьлла маттаца, дагца чӀагӀо йина, ийман диллина, Ӏамал еш цунна. Хьуна кхана ден долу хьукманна ахь кечам бо, массо а агӀор, ниет цӀандо ахь, дика Ӏамал йо ахь, гӀо Ӏамал юьту ахь. ХӀунда аьлча и кхана баккъала хьуна тӀедогӀур долуш ду цхьа а шеко йоцуш. Масала, вайн таханлерчу дийнахь хийла нах дӀабоьхкина вай, гергарнаш, доттагӀой, бевзаш, ца бевзаш, ца безаш, дукха нах дӀабоьхкина вай. ХӀора дийнахь леш бу уьш, хьенех велла, хьенех елла бохуш. Уьш а, амма эхарт де хӀинца даза ма дай цо, амма царна тӀекхаьчна даьлла иза. Ша эхарт де кхин эзар шарашкахь а ца догӀуш Ӏийр далахь, амма цунна, цу веллачунна тӀекхаьчна дела иза. И мел чӀогӀа дохко а вер ву. Масала, хийла ахьа, масала, вайн ницкъ балахьара, велла волу стаге, хьалагӀаьттича, велла волчу стаге вай дистхила йиш делахьара, и декъала хила валахь, и дакъаза хила валахь, цара шиммо сагатдеш цхьа хӀума хир дара. Дакъаза ваьлла хиллехь дара цо сагатдеш хӀума, декъала хиллехь сагатдеш хӀума хир дара цо. Дакъаза ваьллехь, ийман диллур дара ша, эр дара цо, дика Ӏамал алсам йийр яра со, ма ца хаьа шуна шена гинарг, эр дара цо. Амма ийман диллинчо кхин дика йийр яра ша, хӀунда аьлча хӀара ниӀмат хӀокхул бен ца йинчехь хилла долу кхин дика йийр ма яра ас, эр дара цо. Масала, хьадис ду-кх деана, Делан некъа тӀехь дӀакхелхина болчу нехан синошка Дала эр ду-кх: «Кхин хӀун деза шуна?» аьлла. «ХӀай тхан Дела, тхуна кхин хӀун дезар ду? Ахь тхо жоьжахатех кӀелхьардаьккхина, ялсамани чу а дахийтина», эр ду цара. Дала юха а, юха а хоттуш ду боху цаьрга: «Шуна кхин хӀун деза?» аьлла. Шаьш кхин диттанненна ца дитча, цара эр ду боху: «Я АллахӀ, юха тхо дуьнен чу дахийтахь, хӀара ниӀмат ахь тхуна делла долу кхин алсам даккха». Амма Дала эхарта хӀинца дӀаваханарг кхин хьавоуьйтуш вац. Цундела и Дала аьлла долу дош цу тӀехь сацам беш уьш буха бохкуьйтур бац. Амма буха бохкуьйтур бу аьлла дош хиллехьара, уьш буха бахкийтина хир дара. Цундела велла волу стаге хьо вистхила йиш йолуш валахьара цуьнга, и дакъаза ваьлла валахь, цо эр ма дара, ша тоба дийр дара, ийман дуьллур дара. Амма декъала хиллачо эр ма дара, ша йина йолу Ӏамалш кхин алсам йийр яра ша. Хьо шега вистхила велча, муха хета хьуна, хӀун эр дара ахь, хӀун хьехар дийр дара ахь суна а аьлча, и хьоьга вист а хилча, цу шиммо хьуна и хаттар лур дара. Аьлча шиъ и диканехь алсам вер вара и шиъ. Цхьаммо эр дацара, ас хӀара хан эрна яйъина, кхин йойур ма яра ас, кхин ас сакъоьрур дара, я кхин иштта ваьлла лелар вара со. Ламаш динчу кхин ламаш дийр дара ша эр дара, гӀазот динчу кхин гӀазот дийр дара ша эр дара, Ӏилма дийцинчу кхин ша, кхин чӀогӀа дийцина делира ша. Масала, вай дийнахь цхьа дарс хуьлу-кх я ши дарс хуьлу. Вай эр дара-кх, дийно сарра цу чохь Ӏийна делира вай. ХӀунда аьлча цу дарсехь хьо хуьлучу хенахь маликаш догӀу. Цара гечдар доьхуш ду царна. Я АллахӀ, царна гечде ахь, хьан дош дуьйцуш, хьан дош доьшуш бу хьуна и нах бохуш. Цундела и хьуна эхартана дӀавахча, хьайна хиъча, хьо цигахь Ӏачу хенахь, ахь хьагулдеш долу Ӏилма, ахь ладугӀуш долу Делан къамеле, хьайна хуьлуш йолу ял ахь цигахь хуур ду хьуна, хьайна хиъча, хьуна дагадогӀур ду. Я АллахӀ, аьлла делира ас цуьнга, цуьнан кочара ваьлла ма велира со, даиман, даиман суна и дийца. ЛадегӀа, я даиман Къуръан деш делира ас, я даиман гӀазот дина делира ас, я даиман сагӀа делла делира ас, бохуш а, холчохь хир ву и стаг дика динехь, вон динехь. ХӀунда аьлча хӀара меттиг ю, хӀара меттиг ю, Далла хьо мел вахало герга воьдуш. Иза эхартах ийман диллар хӀун ду? Эхартан кечам бар. ТӀаккха кхидӀа Дала боху: «Вал малаика». Иштта малике ийман диллар. Малике ийман диллар, вай хьалха ма-аллара, важиб ду, фард ду, маликах ца тешаш верг, я маликаш ца дезаш верг, иза бусалба вац, иза керста ву. Масала, жуьгташа боху, шаьш маликех теша, амма Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, масала, шайна ца деза, мостагӀа ду шайн и боху цара. Цундела эцу и бахьана долуш а бу уьш керста. Амма ша маликех ийман диллар ма-аллара шина декъе декъалуш ду, дуьххьарлерниг хьо теша маликаш ду аьлла Дала нурех кхоьллина. Уьш инзаре дукха ду, вал байтил маъмур боху, масала. Иза стигалахь хьал КаӀба ю аьлла ду. Эцу КаӀбан чохь эзаршкахь хьа догӀуш хӀора дийнахь ламазаш деш ду уьш. ЦӀа даьхкинарш кхин дахка а ца дохкуш. ХӀора дийнахь цхьа эзаршкахь хьа догӀуш ламазаш до цара, цхьана дийнахь даьхкинарш кхин догӀуш доцуш. Делан маликаш инзаре дукха ду. Далне бен церан доза уьш мел ду хууш дац. Цу кепара дуьххьара вай теша Дала маликаш кхоьллина ду нуьрехь аьлла. ШолгӀа дакъа маликех ийман диллар, иза ду цӀераш Дала яьхна долу маликаш, иштта ду аьлла. Масала, Жабраил, Микаил, Ӏазраил, Мункир, Накир, ХӀарут, Марут. Иштта и маликаш ду аьлла вай теша шайн цӀераш яьхнарш. Малакул мовт. Нагахь санна муьлхха царах цхьамма жимма шеко хилахь, тӀаккха ийман хьан духуш ду. Эцу кепара маликаш, церан белхаш дуккха а бу, Дала шайна тӀедехкина. Цхьадерш синош хьаоьцуш ду, вуьйш синош кхуллуш ду, цхьадерш мох лелош ду, вуьйш лаьмнашкахь ду, вуьйш хи тӀехь ду, вуьйш латтана тӀехь ду, вуьйш синош хьаоьцуш ду, цхьадерш ялсаманехь ду, вуьйш жоьжахатехь ду, аьлча жоьжахати чохь балхахь. غلاظ شداد боху Дала жоьжахати чохь долу маликаш. لا يعصون الله ما أمرهم. Жоьжахати чохь ду и маликаш. Жоьжахати чохь белхалой ду уьш. Ӏазабехь дац уьш, белхалой ду уьш. Ша долу маликаш бусалба ду. Цхьаллиг цхьа малик керст дац. И керст жаӀарехь болчара олуш ду, масала, цхьа хенахь малик хиллера, и дуьнен чу диънера, цо керстанал динера, тӀаккха иштта хинера. ХӀан-хӀа, ша долу маликаш ийман диллина ду, цхьаллиг цхьа малик керст дац. Я цхьаллиг цхьа малик Ӏеси дац, хӀунда аьлча Дала боху: لا يعصون الله ما أمرهم. Уьш Ӏеса хуьлуш дац АллахӀ Дала шайна дина долчу омарна. ХӀан-хӀа, ца лаьа, ца деза, ца до, цара олуш дац. Маликаш шаьш я боьрша а дац, я сте а дац, я юуш дац, я молуш дац, я кӀадлуш дац, я дуьйшуш дац, я гӀуьттуш дац. Царна шадолу хӀун ду ца хаьа. Маликаша уьш ша кепара ду, эцу кепара маликаша уьш АллахӀан пурбанца муьлххачу хӀуманах тарлуш ду уьш, масала, адамийн хьесапех тарло уьш, Делан пурбанца шайна лаахь. Иштта чӀогӀа баккхий, даккхий ницкъаш болуш ду уьш, и маликаш. Масала, Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, со гал ца ваьллахь, цуьнан 600 тӀам бу. Эцу кепара маликаш ду, ши тӀам, цхьа тӀам, кхо тӀам болуш, валлаху аӀлам. Доцца аьлча, Дала шена луучу кепара уьш кхуллу, амма ша дерриге уьш маликаш ду. والكتاب. Иштта жайнехь ийман диллар а боху Дала. ХӀоранна тӀедиллина ду, Тавратах, Забурах, Инжилах, сухьуфах, иштта эцу кепара Къуръанах ийман диллар. Нагахь санна Тавратах хьо тешаш вацахь, я Инжилах, я Забурах, я сухьуфах, хьо бусалба ца хуьлу. Амма Къуръано уьш ша дерриге церан ахькамаш, церан хьукмаш дӀадаьхна, вай даха дезаш дац, я даха бакъо яц Тавратца, я Инжилца, я Забурца. Амма теша дезаш ду. Амма вай тешаш долу жайнаш уьш муьлш ду. Таханлерчу дийнахь галдаьхна, тӀе яздина, тӀера дӀа а даьхна долу и жайнаш дац, уьш ду ала мегар дац. Вай тешаш дерш дуьххьара Мусага-пайхамар, Ӏалайхиссалам, доьссинарг, Ӏийсага, Ӏалайхиссалам, доьссинарг, Дауде доьссинарг, Ӏалайхиссалам, Забур, эцу кепара ИбрахӀиман сухьуфаш, вай царах тешаш ду, цаьргахь хилларш. Амма церан карара дӀа а девлла, тӀе а диттина, тӀера дӀадаьхнарш, вай уьш царна юкъахь ду эр ду вай, Делан дош а дисина ду цу юкъахь. Амма муьлхарг ду, муьлхарг дац, хӀинца вайна ца хаьа. ХӀунда аьлча цигахь цара муьлхарг галдаьккхина, муьлхарг ца даьккхина ца хаьа. Уьш церан шайн а ду 600 кепара. Шайна а ца хаьа царна шайн муьлхарг бакъ ду, муьлхарг харц ду. Цундела вай тешаш дерш дуьххьара диъна долу жайнаш ду, хӀинцалернаш дац. Амма хӀинцалернаш, масала, хӀара Делан дош дуй аьлча, ахь Таврат чуьра хьа а гайтина я Инжили чуьра хьа а гайтина, цара ду бохуш долу, ахь ду ма аьлла, дац ма аьлла, хьайна цхьа билггал хууш дацахь. Масала, церан аят хуьлу, цу чохь гайтина Ӏийса Делан кӀант ву аьлла, я Дела ву аьлла. Цигахь ма эр ду цхьа шекар йоцуш, хӀара бакъ дац дера. Ӏийсас я Делан кӀант ву ца аьлла ша, я и цигахь хилла дац. «إني عبد الله آتاني الكتاب», аьлла цо. Со Делан лай ву, соьга Дала жайна а даийтина. Цо аьлларг и ду, ша Дела ву ца аьлла, я Делан кӀант ву ца аьлла. Цигахь-м а эр ду меттахь харц стаг яздина, хӀара аша хийцина аьлла. Амма вуьшта цхьа шеконна йолуш хьан хӀума ду-кх, масала, Таврат тӀехь хьадилли дийши, я Инжил хьадилли а дийши, кхара шайн ду бохуш дерг. Амма цигахь хӀара бакъ ду, дац, Делан дош дуй аьлча, и хила там бу, хьуна баккъал ца хаахь, хьуна хууш долу Ӏилманца, хьоьгахь долчу Ӏилманца, хьан кхетамаца и нийса ду, дац ца хаьа хьуна, ду ма ала, дац ма ала. Ца хаьа суна, ала, Ӏад. Хилахь хир ду, дацахь дац. Цу кепара иштта и хӀума ду. Эцу массо а жайнашах теша везаш ву дуьххьара даьхкийтина долу. Ца тешаш верг, иза бусалба вац. Эцу кепара кхин цхьа хӀума ду, деша мегий уьш аьлча, деша уьш ца мега. Масала, оьрсийн маттахь уьш яздина ду, Ӏаьрбийн маттахь яздина а ду уьш, Таврат, Инжил ду бохуш. Уьш деша мегий аьлча, уьш деша мегар дац. Уьш деша мегаш берш уьш Ӏеламнах бу. Ӏеламнаха уьш доьшур ду, цигахь харцдерг, бакъдерг къастор-хьама, я цхьаьнца ша къовсавала везаш вала къовсавалар-хьама. Амма шегахь Ӏилма доцуш волу стаг, охьа а хиъна, цхьаллиг царна маттахь, цара шайн ду бохуш долу Таврат, Инжил, Забур, и жайнаш Ӏилма доцчо деша мегар дац. Иза Ӏеламчу наха магийна хӀума дац. والنبيين, иштта ийман диллар и хӀун ду боху Дала, пайхамаршах ийман диллар. Вай хьалха ма-аллара, вай теша дезаш ду массо а чу пайхамарах. Цхьаллиг цхьаъ царах къаста ца веш. Нагахь санна муьлхха цхьа пайхамар къаставахь, цхьа шеко йоцуш, хьалха ма-аллара, и стаг керста хуьлуш ву. Вай теша дезаш ду, цӀа далахь, Дала пайхамарш бахкийтина аьлла. Пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, вайна бевзаш берш бу, вайна бевзаш боцурш бу. «ورسلا قد قصصناهم عليك ورسلا قد لم نقصصهم عليك», боху Дала. Ша пайхамарш бахкийтина, цхьаберш ша хьуна бовзийтина, боху Дала. Цхьаберш шуна бовзийтина: Адам, Ӏийса, Муса, ХӀарун, Яхьъя, Закария, Лут, ИбрахӀим, Салихь, ХӀуд. Ша уьш бовзийтина шуна, боху Дала. Уьш пайхамарш бу, Идрис, Ильяс, ШуӀайб, иштта кхидӀа. Дала шен цӀераш яхаш иштта бу аьлла а бевза. Эцу кепара пайхамаре ийман диллар шина декъе ду, дуьххьара вай ма-аллара, пайхамарш бу аьлла вай ийман дуьллу. ШозлагӀа, пайхамарш Дала цӀераш яхаш иштта, иштта бу аьлла ийман дуьллу вай. Амма вай тӀаьхьахӀитта дезаш дерш, иза вай Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Валлахи, нагахь санна Муса шен заманахь хиллехьара, لآمن بي, цо шех ийман диллина хила ма дара», аьлла. Аьлча, муьлхха пайхамар, и вай элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиллехьара, муьлхха пайхамаро Делан халил хилла волу ИбрахӀима а, Делаца къамел деш хилла волу Муса а, Ӏалайхимуссалату вассалам, цара массара а: «Я Мухьаммад, аманна бика, оха хьох ийман диллина», аьлла, цунна тӀаьхьахӀитта безаш хила бара уьш. Цунна тӀаьхьахӀитта безаш хила безаш бара уьш. Цуьнца цхьатерра боцуш, цунна тӀаьхьахӀитта безаш. ХӀунда аьлча элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха ву. Масала, цхьана хенахь, цхьана заманахь веанарх Муса, Ӏалайхиссалам, ХӀарун. Амма и шиъ тӀаьхьий хьалхий хӀоьттина хилла ву. «وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا», боху Дала. Ша цуьнан ваша ХӀарун везир вира боху, аьлча цунна тӀаьхьахӀоьттина ву иза. Цунна муьтӀахь ву иза. Цул цхьа шо воккха ву иза, ХӀарун, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу ваьлла ву, кӀентий ца бойучу шарахь. Амма Муса, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу ваьлла ву, божабераш дойучу шарахь. Амма воккха и валахь а, Дала пайхамаралла, шеца къамел деш дуьззина бохург ду-кх вай. Мусага делла. ТӀаккха Мусас, Ӏалайхиссалам, шена вашало: «هو أفصح مني لسانا». И шелла шера вара маттана, боху цо. ТӀаккха Дала цунна ХӀарун, Ӏалайхиссалам, гӀоьнча ло. Аьлча ХӀарун пайхамар ву, Муса пайхамар ву, Ӏалайхимуссалам. Амма Муса коьрта ву, ХӀарун цунна муьтӀахь ву. ХӀарун шена луург деш вац, Мусас бохург бен. Мусас саца аьлча соцу, дӀагӀо аьлча дӀавоьду. Цо де аьлларг до, ма де аьлларг дуьту. Иштта хӀума ду. Цу кепара вай элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заманахь муьлхха пайхамар я ша берриге хиллехьара, уьш хир ма бара ша берриге а вайчунна муьтӀахь, Ӏалайхимуссалату вассалам. «وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين». Эцу кепара ийман диллар хӀун ду боху Дала? СагӀа далар шена везачунна. «إنما نطعمكم لوجه الله». Иза цхьаллиг цхьа шеко йоцуша, цара сагӀа ло нахана Делан дуьхьа. «لا نريد منكم جزاء ولا شكورا». Я шуьгара цхьаллиг цхьа ял ца еза суна ас сагӀа далар, я иштта баркалла алар ца деза суна. Бусалба стеган дог муха хила дезаш ду хьуна аьлча, ша дика дечу хенахьа, даго са тосуша, я АллахӀ, аса дика дарна суна ял ло ахь олуш. Амма ша цхьа гӀо дечу хенахьа, Делан Ӏазабах дог кхийра а кхоьруш, Деле кхаьрна соьгара я деш ву-кх со аьлла, цуьнах самукъа а ца долуша, даг чохьа цхьа лазам болуш, кхерам болуш хила везаш ву иза. Цхьа шеко яц, гӀалат хьаьнгара долу, къа хьаьнгара долу, жиманиг долу, доккханиг долу. Амма шегара муьлххаг даьлча, иза хила везаш ву даг чохь сингаттаме, ийман диллина волу стаг. Ийман диллина волу стегара къа, гӀалат долу, жиманиг долу, доккханиг долу. Амма ийман диллина волу стеган дог дуй, иза шегара гӀалат даьлча, со готта хуьлу. Делахь дика аса, Делах соьгара хьаьрна. ХӀун дийр дара те ас аьлла. Я шен кхана и дийр далахь, дахко а волуш, и цхьана агӀор дӀадерзо гӀерташ, иштта къахьоьгуш хуьлу Далла гергахь. Нахана гергахь а долуш, Далла гергахь, иштта дӀанисдан гӀерташ, я дуккха алсам ламаз дан гӀерташ, я къайлаха сагӀа дала гӀерташ, я я оршот дийнахь, йиъри дийнахь марха кхаба гӀерташ, я алсам Къуръан деша гӀерташ, я юха а сагӀа дала гӀерташ, иштта шен цхьа дӀанисдан гӀерташ хуьлу, хӀунда аьлча цо хӀара къадарх, хӀара диканаш дӀаяздеш ма дайта цуьнан. Цхьа агӀор хир бацара теша бохуш. Иза ийман диллина хилар ду. Къинош а довлуш хуьлу ийман диллинчуьнгара. Амма ша къа дича, и баш кхин бен хеташ вацахь, я ша дика дичи, цуьнах Дала кхин шена яллахьара аьлла сатуьйсуш вацахьа, иза я керста ву, я керсталлина герга ву. Иза я мунафикъ ву, я мунафикъан герга ву и стаг. ХӀунда аьлча цунна ша дика дича Делегара я ял ца еза, иштта, масала, цхьаберш хуьлу, баккъалла диканаш деш хуьлу уьш, цхьа шеко йоцуш. Масала, цхьа доьналла долуш иштта хуьлу уьш. Масала, ахь цхьа хӀума ло аьлча, цхьаллиг цхьа къамел дац цу тӀехь. ХӀан, хӀара ду хьуна. Я хьуна хӀун оьшу, и оьшу, хӀан, ду хьуна. Амма Делегара цхьаллиг цхьа ял ца оьшу. Я хьо дукха везаш, я хьо лоруш, хьоьца ларам болуш цхьа иштта гӀо деш хила там бу хьуна цо. Кураллина а доцуш, цхьа кхечунна а доцуш, я ша цхьа дика ву алийтарна а доцуш, хьо дукха везаш. Амма Делегара ял ца езаш. Цунна цуьнах хӀумма а хир дац, хьуна гӀо хир ду цуьнах, хьуна гӀуллакх хир ду цуьнах. Амма ийман диллина волу стаг, юха а олу вай, иза муха хуьлуш ву хьуна аьлча, ша дика дича Делегара ял еза цунна, массо а пайхамарий и гӀиллакх хилла. Массо а пайхамарий гӀиллакх цхьаъ хилла. Тхуна шуьгара хӀумма а ца деза олуш хилла хӀора пайхамаро. Тхан ял Делегахь ю. Тхуна аша шуьгара лууш дерг, шайна дӀадуьйцуш долу бакъдерг аша тӀелацар. Ийман диллина волу стаг доцца аьлча хуьлу, ша деш долу диканах Дала шена ял хиларна са а туьйсуш, ша дечу гӀонах Дала шена Ӏазап даларнах кхера а кхоьруш. И иштта мел ву, иза Дала мукъалахь нислуш, цуьнан чекхе бусалба волуш чеккхер ю. Эцкъа ша шен гергарчунна сагӀа далара, иза ши мел бу. Ден, нан, йишин, вашин, кӀантан, йоӀан, хӀусамнан, ден йижарш, ден вежарш, нен йижарш, нен вежарш, иштта дехош, ненахош доцца аьлча, гергара наханна сагӀа далара ши мел бу, шен вуьшта нехан стаган, нехачун сагӀа далар цхьа мел бу. Иштта хӀунда ду хьуна аьлча, гергарчун сагӀа далара, иза цӀа далахь цо гергарло чӀагӀдо, Дала леладе аьлла долу, Дала дӀа ма хададе аьлла долу. Гергарло чӀагӀдо цо, Далла муьтӀахь хуьлу ша и еш йолу Ӏамалца. ШолгӀаниг сагӀа а ло цо. Амма нехан стага, иза цуьнан гергара вац, цо мел чӀогӀа сагӀа даларх и цуьнан гергара хир вац. ХӀунда аьлча цуьнан цӀийх вац иза. Амма сагӀа даларна мела хир бу цуьнан. واليتامى, иштта боберан. Боберина гӀо динарг, бобер Ӏалашдинарг, и лардинарг, иза Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца хир ву аьлла иштта. Цхьанний уллехь. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, бобер и хӀун ду хьуна аьлча, цуьнан да дӀаваьлла, цуьнан ша тӀетовжа богӀам дӀабелла, гӀортал дӀаяьлла цуьнан. Цунна, цуьнан цхьа а вац дуьненан хьесапехь. Амма хьо, масала, цунна дӀахӀоьттий хьо, гӀо дехьа. إن الله في عون عبده ما دام عبد في عون أخيه. Масала, и дагалаьцна, баккъалла а АллахӀа гӀонча ма ву шен лайнанна, лай мел ву гӀонча шен вешина. Масала, иза бобер далахь, и хьайн ваша ву аьлла, цуьнах къа а хеттина, тӀаккха хьайн бусалба ваша ваьлла, цуьнах къа а хеттина, и гӀийла хиларх терра, и бо хиларх терра, цунна тӀетовжа цхьа а ца хиларх терра, хьайга далуш дерг ахь до цунна. Ахь цунна мел деш долу дика АллахӀа хьуна хьалур ду. Дуьнен чохь сиха хьадала там бу, хӀунда аьлча ахь деш долу гӀуллакх инзаре чӀогӀа доккха долун дела. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-хаъара, ша ву кхиъна бобера долуш. Цундела и боберан гӀо деш волу стаг, и айана лелла хилла волу стаг, иза шена ялсаманехьа, цо дуьнен чохь гӀо мел дина, ялсаманехьа шена кӀелхьара атта вер ву иза, АллахӀан Ӏазабах герга а гӀур ву иза ялсаманан. والمساكين, иштта миска нахана а. Миска наха иша бес-бесара аьлла Ӏеламчу наха, цхьаболчара миска наха шена чохь яа цхьа а хӀума йоцург ву аьлла, кхечара миска стаг шена кхачо йоцург ву аьлла. Яа хӀума ма ю цунна, амма кхачо ца хуьлу цунна ша лелочунна, ша шегахь долчунна. И, Ӏала кулли хьалин, муьлххачу хьолехьа, хӀун ду хьуна аьлча, миска стаганна доцца аьлча цхьа хӀума оьшуш стаг ву хир ву-кх иза. Кхачо яцахь, я вуззалц яцахь, я, масала, мерзаниг еза, ТӀаккха Ӏаж бан а лаьа, кхин ян а лаьа, масала, даиман цхьа худар дууш, кӀордадо иза, дукха диъча моза а къахьло. Цундела миска стаг, масала, аьтто боцуш вуй, хьайна хаьа, масала, цунна кӀиннах елла цхьа кхин хӀума. Ахь елла, масала, я Ӏаж белла цунна ахь хӀума дича, хьо хӀокху аятан чу гӀур ву, я, масала, хьайна езаш йолу цхьа кхин хӀума оьцул ахь аьлла, ахь цунна цхьа бегӀийла йолчу цхьа сом-ком цунна елча, цунна цуьнан гӀуллакх хир ду, цо, масала, сатесна йолу цхьа хӀума эца там бу. Хьо хӀокху аятан чу гӀур ву, тӀаккха аьлча миска нахана гӀо динарг хир ву, цхьа оцу дина. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. وابن السبيل, эцу кепара некъахь воьдуш верг, масала, иза мила ву аьлча, цхьана метте кхаьчча иза, я кхечанхьа дӀаваха везаш ву иза, дӀаваха аьтто бац цуьнан, я цхьанхьа схьакхаьчна иза, амма кхузахь цхьа а аьтто бац цуьнан, хьан тӀе вас, хьан тӀелаца, хьан яла, митта дӀакхаьччи, цхьана Ӏан меттиг буьйса яккха, я амала ма езийца таханлерчу динахь гуттар а чӀогӀа, хьалха-м цхьана гӀамар тӀехь шен эмкалций охьахиъчи воларе, таханлерчу динахь иштта ма дацийца хьал. Цундела ахь нагахь санна некъахь воьдуш вогӀуш волу стаг ахь тӀелацахь, и тешаме валахь, масала. Ахь и тӀелацахь, ахь цунна гӀо даккхахь, ахь цуьнга буьйса яккхийтахь, цунна кхачалахь, хьо хӀокху аятан чу гӀур ву юха. Хьо ибн сабилина, некъахь висина волу стаганна гӀо деш верг хуьлу. Эцу кепара, масала, кхузе виъна иза, амма хӀинца дӀанисвалаза ву иза. Ахь цуьнга буьйса йоккхуьйтуш гӀо дой, хьан егга а луш, хьо хӀокху аятан чу вогӀуш ву, хьуна цуьнах мела хир бу, эхарт дийнахь Дала хьуна дӀа а буьллур бу. ХӀунда аьлча иза деза хӀума дацахьара, и чӀогӀа хӀума а дацахьара, Дала хӀокху аятан чу хьахор дацара, некъахь висинчунна аьлла. И некъахь виснарг, иза чӀогӀа холчахь ву, баккъал ша ас хӀун дийр дара те аьлла, холчахь ву и стаг. Амма ахьа, хьан ваьлла со волче, ас буьйса йоккхуьйтур ю, я амала лийча, тӀейоха хӀума а ло ахь цунна, хьайн дег до ахь, иза АллахӀан чӀогӀа дукха дезаш хӀума ду иза. АллахӀан герга ваха хьо иза. وفي الرقاب, иштта гӀо до ахьа лайна и мукъа ваккха. Масала, таханлерчу дийнахь-м лайш бац, амма цу хенахь хилла уьш, ша и хьукам-м дайна дац. Лай хьукам дайна дац, таханлерчу дийнахь лайш бацахь. Эцу кепара лайш, масала, лай ву, цунна, масала, эло олу хьалха, хӀоккхул ахча лахьа, ша хьо паргӀат ваккха хьуна олий. Я, масала, элигара и лай эца а оьций паргӀат ваккхахь. Иза Далла герга воьдуш боккха мела бу. Эцу кепара Ӏайшас, Дела реза хуьлийла цунна, цо лелош хилла ду иза дуккха а хӀума, лай эца а оьций маьрша воккхуш. Лай оьций маьрша воккхуш. Лай оьций маьрша воккхуш. Цунна бакъдерг аьлча дицделла мел лай цо маьрша ваьккхина. Ӏайшас, Дела реза хуьлийла цунна. Цундела ца хууг эр дац аса, амма цо дуккха а лайш эца а оьцуш маьрша баьхна цо. Цу тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш хилла иза, хӀунда аьлча стаг маьрша ву бохург иза инзаре хӀума ду. Стаганна маршо елла ахь. Ваха хьайна ма тов, Ӏе хьайна ма тов аьлла. Цундела и цхьа жима хӀума хиллехьара, я и хӀума доцу хӀума хиллехьара, Ӏайшас, Дела реза хуьлийла цунна, вай нанас иза лелийна хир дацара. Иза доккха хӀума ду. وأقام الصلاة. Иштта ламаз до цара. Ламаз цӀа далахь, хьалха вай ма-аллара, иза ша кхочуш хилча кхин йолу Ӏамал кхочуш хуьлуш, ша кхочуш ца хилча кхин йолу Ӏамал я йовш хӀума ду иза. Ламаз иза шолгӀа рукн ю исламан, Ӏеламчу наха цхьаболчара и ца деш верг керста ву аьлла. Ламаз деш воцчуьнга зуда яхийта мегаш дац, я ламаз деш йоцург яло мегаш дац. Эцу кепара, масала, и вовшах кхеташ долу стаг, зуда, цаьршиннах цхьаъ ламаз деш дацахь, цаьршинна мах хуьлуш бац. И шиъ цаьршинна мах кхочуш хуьлуш бац, и шиъ зуда майра хуьлуш дац, цаьршиннах цхьаъ а ламаз деш дацахь. Эцу кепара ламаз деш воцу стаго урс хьаькхина йолу хӀума яц яа мегаш. Иштта Ӏеламчу наха боху, ламаз деш воцуш волу стаг велча лийча а ца во, доӀа ламаз а ца до, марчо а ца хьарчадо, бусалбанехан кешнашка дӀа а ца волу. Оццул чӀогӀа тиша хьал ду цуьнан. والله أعلم. وآتى الزكاة. Иштта закат ло цара. Закат иза цхьа шеко йоцуш исламан рукнашах цхьа рукн ю. Абу Бакр, Дела реза хуьлийла цунна, и закат ца луш берш байа а байна. Иза ша лур дац аьлла дуьхьал ваьлларг, и шегара ца догӀу аьлларг, иза керста а ву, иза цуьнгара нуьцкъала и цу тӀе вало везаш ву бусалба дела. Нагахь санна ша бусалба ву бохуш цо закат ца лой, лур дац бах, и стаг цу тӀе вало везаш ву нуьцкъала. Вуьш ша закат далара, «سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة», закат ца луш шен писаллина иза лелаш валахьа, цунна Дала и цо ша лелийна йолу писал, и шен бахам, шен коча а боьттина, кочахь лелор бу цо жоьжахати чохь. ЦӀа а кочара дӀа а ца боккхуш. Оццул чӀогӀа тиша, ирча Ӏазаб хир долуш ду. Цо дуьнен чохь къийлина, къайлабаьккхина болу бахам, цо эхарт дийнахь шен кошкалахь лелор бу, хӀара хьуна безаш бара чӀогӀа, хӀара лелабе, хӀара ларбе, хӀара Ӏалашбе, хӀара ма балийта хьайх аьлла. Эцу кеппара хьарам гулдина долу даьхни цо шен кочахь лелор долуш ду, хӀара хьан гулдина хьуна чӀогӀа дезаш дара, хӀара леладе ахьа аьлла. «والموفون بعهدهم إذا عاهدوا», хӀара чӀогӀа коьрта хӀума ду. Бусалбачу нехан галдаьлла долу хӀума хӀун ду аьлча, шаьш йина йолу чӀагӀо, шаьш делла долу дош лар ца дар. Цундела Дала боху: «والموفون بعهدهم إذا عاهدوا». Иштта бу уьш шаьш бина болу барташ тӀехь чекхбовлуш. Мунепикъан сифатах сифат ду, ша бина болу бартан тӀехь чекх ца валар. Аманат лар ца дар, я барт тӀехь чекх ца валар. Бусалбачу нехан дукха хенахь къовсамаш муха хуьлу, ша бина болу барт цкъа иштта олий бабо, юханехь бохабо. Амма и барт бечу хенахь, вай цу тӀе кхочур ду, хӀокху сурат чохь ду и аяту дайн аьлла. Уггар доккха аят ду иза ша Къуръан чохь. Цигахь дуьйцуш ду декхар муха дала деза, муха эца деза, масала. Эцу кепара барт иза муьлхарг бу, Аль-Бидая ва Нихая жайни чохь дуьйцуш ду, цхьа пайхамара, Ибну Касира боху, цхьа пайхамара барт бинера, со гал ца ваьллехь, Идрис ву иза, барт бинера, цхьана дитта кӀелахь шаьш гул вовшах кхетар ву аьлла. Амма Идрис стиг хьавиъна, Ӏалайхиссалам. Амма важа хьа ца виъна, я вицвеллехь, я ша делла долу дош дохийнехь, доцца аьлча. ВорхӀ шарахь цу дитта кӀелахь Ӏийра и аьлла. Ша делла долу дош кхочушдеш. ХӀунда аьлча делла долу дош бусалба стага кхочушдар иза бусалба хилар белгало ю. Цундела, масала, керстаганна дош делла, я керстагица барт бина, ахь и барт бохабой, ялсаманан хьожа кхетар яц аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча ахь деш дерг хӀун ду? Бусалба динна тешаме ца хилар гойту ахь цунна, хьайлахь. Иза-м тешаме ду. Амма ахь гойтуш дерг, тхан бусалба дин иштта ду, тхайна лиъча оха барт бабо, тхайна лиъча бохабо. Иза жуьгтийн гӀиллакх ду. Шена лиъча барт бабеш, юха и бохабеш. Амма бусалба стеган гӀиллакх цхьаъ бен хила йиш йолуш дац. Иза барт бинехь велла а, висна а, и барт чекхбаккха безаш бу. Вай хьалха ма-аллара, вай вийцира-кх цхьа ши бану Исраил. Цхьамма цхьаьнгара декхар даьккхинера, 600 динар. ТӀаккха, масала, хӀокху хенахь дӀалур ду аьлла. Амма и хан тӀекхаьчча хенахь, иза хӀордал дехьа вара. Иза схьа ца кхуьу, хинкема карош ца хилла цунна схьакхиа. ТӀаккха цо хӀун дина, и ша делла долу дош хӀокху хенахь дӀалур ду аьлла, барт ма бу цаьршимма бина. И шен дош кхочушдеш цо хӀун до? Туьппалг хьа а оьций, цу чу Ӏуьрг доккхий, цу чу и ахча чу а дуьллий, 600 динар. Чу кехат а дуьллий, тӀе тӀулс а тухий: «Я АллахӀ, ша хьо кефил винера, хьо теш хӀоттийнера. ХӀара эцу со декхар волчунна дӀахьажаде ахь, со хьуна тӀетовжа», цо и хӀор хуьлу чу дӀахецна. Эцу хино и хьадохьуш, и толанаш, цуьнан эцу кӀентан охьакхоьссина цо и. Юха важа шен и декхар хьадохьуш виъний аьлла, и бану Исраилан хӀума ма дайта чӀогӀа. Шен хан тӀекхаьчча, и араваьлла, цунна и ца виъна, ца гина шен и декхар хьадохьуш. Амма цунна арахь туьппалг карийна. ХӀара дика хир ю шена чохь яго аьлла, цо и туьппалга чу хьо, и шина декъе цо йоькху. Цу чохьа цунна и етӀи, цу чохьа шена вукхо хьатесна долу и декхар го, и кехат го. Юха важа хьа тӀекхочу, тӀаккха цо шен декхар хьакхаьчна хьуна олий, цигахьа цуьнгара кхин хьа а ца оьцуша, чекхдоккху. ЦӀа дала хьажал, мел чӀогӀа ду и ийман хилар. И ша бина болу барт ларбар. И ши и бусалба хилла ву и ши. Цо дуьххьара цуьнга элира, а декхар лучу хенахь теш мила хӀотто ахь? АллахӀ хӀотто, элира цо. АллахӀ кхачаме ву, аьлла цо. ТӀаккха кафир мила хӀотто ахь? Ахь хьа ца лахь хьоьгара хьан хьалур долуш. Масала, ас хьоьга декхар луш ду, хьенех кафил хӀотто, ахь суна хьа ца лахь, доцчо хьалур ду аьлла. Кафил ву и доре. И кафил АллахӀ ву-кх, аьлла цо. Иза кхачаме ву-кх шена аьлла. Ахь ойла йича кхачаме ван ма вайци, амма АллахӀ вара мила хӀотто ахь олу ийман доцучо цхьана а вара. Масала, и кафил вуьшта адам дехча хьайн дац бохург дац иза. Хьайн веха йиш йолуш ву. Шиъ теш хьан веха йиш ю. Амма цуьнан ийман инзаре чӀогӀа хилла. ТӀаккха цо аьлла: «Я АллахӀ, хьо теш хӀоттийра ас, хьо кафил хӀоттийра ас. ХӀинца со цига хьуна ма-хаъара дӀа ца кхочуш, сайн дош кхочушдан. Амма ши куьг тесна, ши куьг олладелла, суна Ӏа ца лаьа. Ас хьуна тӀе а тевжина, хӀара туьппалга чу кхоьссина хӀара ахча дӀакхуссу хьуна, дӀадоуьйту хьуна. Ахьа хӀара цунна дӀакхачаде со декхар волчунна. Хьо ас кафил ма хӀоттийна, Делаца къамел дан хууш хилла и стаг. Дала хьоьга къамел ца дарх, Муса-пайхамаре санна, Ӏалайхиссалам, хьуна хаа деза Делаца къамел дан. Делаца къамел хьаьнга а дало. Амма Дала хьоьга ца дарх. Делаца къамел дар хӀун ду? Я АллахӀ бохуш, ахь къамел дар ду-кх. Хьо цунна хезаш ма вац, хьо цунна гуш ву. Хьан хьал цунна хууш ду. Хьо дӀа къамел дичхьана ваьлла, цо хьоьга схьа къамел ца дарх, ахь цуьнга къамел дӀадан йиш йолуш ду. Воьдуш, вогӀуш, я АллахӀ, сан аьтту бехьа, сан гӀуллакх дехьа, сан юьхьӀаьржа ма хӀоттавехьа, со чекхвалийтахь. Ахь Делаца къамел де. Ламаз карахь далахь, дацахь, карахь хилча гуттар а дика ду, амма Делаца къамел дан хаа дезаш ду. Аса кепара Къуръан доьшуш верг Делаца къамел деш ву. Муса-пайхамаре санна, Ӏалайхиссалам, хьоьга дӀаса ца дарх. Цундела цо Делаца къамел дина, Дала цунна жоп делла. Дала и юьхьӀаьржах кӀелхьарваьккхина. Лууш дерг хӀун хилла цунна? Ша бина болу бартах чекхвала. Иза чӀогӀа маьӀна ду. И хӀунда аьлча бартах, ша бина болу бартах шена мел чӀогӀа зе хилахь чекхволуш верг, иза бусалба хилар белгало ю. Суратул Муъминун чохь дуьйцу иза. ТӀаккха кхечу дуккха а аяташкахь дуьйцу иза. Хьадисашкахь ду и дуьйцуш. И кхочуш бар ша бина болу барт, масала, хӀораммо ша делла долу дош кхочушдахь, ша бина болу барт тӀехь чекхвалахь, дуккха а зенаш, зуламаш, баланаш, гӀайгӀанаш, сингаттамаш дӀабевр бу. Дуккха а. Амма эцу стаго ша делла долу дош кхочуш ца дар, цу тӀера дуккха а зуламаш хуьлу. ХӀокху цхьана стаго ша бина болу бартана тӀехь чекх ца валар, дуккха а нахана тӀехь гӀийбат долало, зулам долало, ткъа хӀокхо цхьаъ доладо, вукхо кхин доладо, ткъа и шиъ вовшийн лоь, ткъа хӀокхунах тешаш верг хуьлу, доцчунах тешаш верг хуьлу, и инзитате гота хуьлу, цуьнах гена дӀадоьду и хӀума. Амма ша долу хӀума хӀун ду, хӀокхо кхаьчна бина болу барт кхочуш ца бар ду. ХӀокхо кхаьчна бина болу барт кхочуш бахьара, нах бекъалур бацара. Цундела кхуьнах тешаш верг хуьлу, хӀокхунах тешаш верг хуьлу, хӀара вешаш верг хуьлу, хӀара вешаш верг хуьлу. Цундела царна юкъахь хӀокхо кхаьчна барт кхочуш ца бар бахьана долуша, кхидӀа болу нахана цуьнах гирза а долий, и даржа а даьржий, цуьнах цамгар а кхетий, гӀийбате доьзна. И иштта вуй, и тешнабехк бина, ямартло йина. Цо и ца дина хила там бу. Йоцу цӀе кхуллу, кхидӀа, кхидӀа иштта и дӀадоьду. Цундела Дала доцца боху: «والموفون بعهدهم إذا عاهدوا». Бу и ийман дилла, ийман диллар хӀун ду боху Дала? Дера ду, ша бина болу барт цу тӀехь чекхвалар. Атта далахь, хала далахь, зе хилахь, пайда хилахь. Эс кепара уггар а хьалха барт тӀехь тен тӀехь чекхвала веза? Делаца бина болу бартанца чекхвала веза. Делаца бина болу барт хӀун бу? «ألست بربكم؟ قالوا بلى». Со вац шу Дела боху Дала, синош кхоьллинчул тӀаьхьа. Уьш хьагулдина. Со вац шу Дела боху. Ва ма ву бохучу маьӀнехь. Цара боху: «قالوا بلى», дера ву хьо тхан Дела. Хьо бен ван ма вац. Хьуна бен Ӏибадат дийр ма дац. Хьуна бен муьтӀахь хир ма дац. Ахь бохург дийр ма ду, ма де бохург дуьтур ма ду боху. И хӀора сино бина барт бу, эцу барт тӀехь чекхвала веза. Жуьгтий даханарг хӀун ду царах? Дела хӀунда вахана царна оьгӀаз? Царна оьгӀаз вахана волу бахьанах бахьана хӀун ду? Цара барт бо, юханехь барт бохабо. Цара чӀагӀо йо, юханехь чӀагӀо йохайо. Цара дош ло, юханехь дош дохадо. Оха и дича хӀара хир ду, важа дича и хир ду. Юханехь шен и аьлча, цара дац. Муха дуьхьал буьйлуш, бартана тӀехь чекх ца болуш. Цундела آية المنافق ثلاث, мунепикъийн аят, билгало, аьлча и хьенех мунафикъ ву ала хӀума кхоъ ду. إذا وعد أخلف. Ша чӀагӀо дош делла хьуна цо. ХӀара ас хӀокху тӀехь со чекхвер ву хьуна, я ас хӀара хьуна лур ю хьуна, я ас хьан ларйийр ю хьуна, я со вогӀур ву хьуна. Ас хьан гӀуллакх дийр ду хьуна аьлла, أخلف. ШалгӀо йи цо. Ца ди цо иза. وإذا اؤتمن خان, шега делла долу аманат дохий цо. Дукха болчу наха хӀун до? И аманат дона соьга цхьаьнгге ма алам аьлла, делахь хьо чӀогӀа дика бусалба ваша ву, хӀунда аьлча минаргӀар хьоьга хийла суна нисделла хьоьга ма дийца аьлла дац, ахьа муха дуьйцу соьга? Со хьоьх теша, ой, хьо соьх ма теша, ма ца боху ас. Амма хьайга аманат дина долу хӀума ма дийца ахь суна, хьо дукха вахарг боху ас соьга, ма дийца ахь суна хьайга аманат дина долу ма дийца ахь, со тешар ца теша, ахь суна ца дийча, хьо соьх ца тешаш ца хуьлу, я ахь суна ца дийча, со гӀо таг ца хуьлу. Суна оьшуш ма дац нехан аманат, сан хӀума хьала а ца долу, я охьа а ца долу, ахь дийцчи ца дийцчи. Ткъа хьо кхидӀа марзлур ма ву цу хӀуманна тӀехь. Ма дийца нехан аманат. Со мел чӀогӀа нур лепаш, инзаре ийман охьаеанаш со бусалба ваша валахь ма дийца соьга. Нехан аманат нехан ма ду. Ма дийца боху, ма дийца. Я цунна соьх эхь хета там бу, я цхьа хӀума гучудаьлла там бу. Доцца аьлча, цуьнан хӀума ду иза. Хьан бакъо яц и дийца. Хьо тешар я ца тешар дац иза. Цундела хьайга къайлаха дийцина долу хӀума ма дийца. Хьо мунапикъаллин чу вужу хьо. Ткъа и магадо, я важа магадо, юханехь волуш воккха мунафикъан чу вужу хьо. Иза шайтӀан иблисан хӀилланашах цхьа хӀилла ду иза. Иза аманат хьоьга дохадайтар. Иза цкъа тӀамарх дуьйли, цхьа уз, ши уз, кхо уз дохадойту цо аманат. КхидӀа цунна марзло. ХӀокхунах тешийта, хӀара бусалба ваша, дори, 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 дори. ТӀаьххьара баккъал цо зудчуьнга дийца а волу, хӀунда аьлча цуьнах и теша, и шадерг цуьнгахь долу аманат массарна девзаш хуьлу. ТӀаккха иза волуш кхин а керстаналли тӀе а волу баккъал. ТӀаккха юханехь кхидӀа цо шега делларг лар ца до. Муьлхха хӀума, хьоьга делла долу хӀума иза муьлхха аманат ду. Масала, хьо хехо хӀоттийна, хьо гӀароле хӀоттийна. Ахь тхо ларделахь. Хьоьга тхо шадерг аманат ду делла. Хьоьга тхо аманат ду делла. Абу ТӀалибс лардина аманат, мел чӀогӀа лардина цо. Масала, муха лардина цо? Уьш цхьана метте гулбелла хилла, царна чолех кечбелла, уьш Абу ЖахӀил лара хилла. Цхьамма аьлла, хьо дӀавижа, воккха стаг ма вайца, ша ларвийр ву Мухьаммад аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀан-хӀа, аьлла цо. Хьуна наб кхетта, я цхьаъ хилла, я ахь ледарло йина, хьуна наб кхета там бу, цу меттехь уьш чулелха там бу. Ша ларвийр ву, ша и цхьаьнгге лур вац. Ша аманат мел чӀогӀа лардо цо. Цундела керста волуш ша. Цундела бусалба стага къаьсттина аманат лардан дезаш ду. Масала, цхьа дийцар ду, цхьана стеган цхьа хехо хилла, юха и стаг хӀордкеман тӀехь цхьаьна воьдуш хилла. Цо аьлла, ма гӀо хӀордкеман тӀехь. ХӀора шена гӀан герз сийсара. Шена и гина долу гӀенаш тидча, и хинкема хьа а даьккхина, цу тӀехь берш байа а бойуш, хӀума хир ду, ша и, шен гӀан тидча нийса. Цундела ма гӀо хьавар аьлла. Цунах теша а тешна, сеца иза, цо цунна ахча а делла, амма дӀаваьккхина цо иза. Балхара шен хехо волчу. Хехо волчу дӀа хӀунда воккху ахь ша аьлча? Цо хӀун аьлла? Ша хьо ша ларван хӀоттийна ву цига. Хьуна баркалла хилийла. Ахь шена гӀан тидар, а важа кема баккъалла хьа а даьккхина цигахь, байа а бойуш церан бамаш хьа а бохуш, хӀума хилла цигахь, цуьнан гӀан нисделла. ХӀокхо тӀаккха цунна ахча делла, амма хӀокхо аьлла, хьо ша шен даьхни, шен са лардан хӀоттийна ву цига хехо, наб ян хӀоттийна вац. Хьо наб еш ву гӀенаш гуш. Шена хьоьх бала пайда бац. Хьуна баркалла, хӀара мах бу хьуна, делахь дӀаволо вай шиъ дӀасакъаста аьлла цо. Цундела аманат кхочушдеш дац. Цо аьлла долу хӀуманна, цо гӀан нийса тидарна, цо цунна мах белла, амма кхидӀа цо болх ца байтина. Цундела бусалба стагга цхьана Ӏуьргара къовзор вац аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна хьуна цхьамма чӀагӀо йина, и йохийнехь, и аманат, и галдаьккхинехь, я, доцца аьлча, шалхо йина хьуна цо, шолгӀа цуьнах ма теша. Ма вийца и цхьаьнгге, амма ма теша. Кхин цуьнца барт ма бе, цуьнца аманат ма дийца, инзаре чӀогӀа и чӀагӀвелла хиллалц. ХӀинца леррина тӀегӀан тӀехь дӀавоьдуш ву-кх иза. Цуьнга тӀехь хӀумма ма дийца, хӀунда аьлча хьо тӀаккха шозлагӀа къовзор ву цо. Цхьа оцу дийцарх тера, шозлагӀа дуьйцур ду. والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. Иштта собаре бу и нах, في البأساء والضراء وحين البأس. Цамгар йолчу хенахь, кхерам болчу хенахь, тӀаккха Муьлхха ша собар кхаа декъе декъалуш ду вай хьалха ма-аллара. الصبر على طاعة الله, Далла муьтӀахь хилар тӀехь собар. الصبر على معصية الله, Далла Ӏеса ца хилар тӀехь собар. الصبر على قدرة الله, Делан къадар ю, цу тӀехь собар хилар. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Коьртаниг Далла муьтӀахь хилар тӀехь собар. Масала, иза дуьххьара ла илаха иллаллах алар тӀехь собар, хӀунда аьлча, «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد». Ахь ва ма везара Дела цхьаъ винехь, хьуна мостагӀий дуккха а хуьлу. Дала хӀун боху и асхьабул ухдудаш буьйцучу хенахь, уьш йоккха цӀе латийна, цу цӀерга а кхуьйсуш багийна уьш цара, амма цаьргара даьлларг цхьа хӀума бен дацара боху. АллахӀ цхьаъ винера цара. «Ла илаха иллаллах» аьлла цара. Шу эс шайн ийманах духадовла, я цӀерга кхуьйсу шу. ХӀора цхьацца схьа а валош, вуха волий ца волу цӀерга, вуха волий ца волу цӀерга, вуха волий ца волу цӀерга. Церан бераш тӀехь, эцу кепара цхьа зуда ялийна цигахь схьа. Хьо юха йолий, карахь бере долуш дакхош. Ца йолу цӀерга. Иза а кхоьссина цара шайн беранца. Амма Дала шен къинхетамаца уьш цӀерга чу кхуьйсучу хенахь тӀекхачале синош хьаэцийтор боху церан, хӀунда аьлча шен дуьхьа динах ара ца бовла, уьш кийча болу дела, Дала царна Ӏазап ца хаийта. Амма царна хууш ма дацара, шайна хуур ду дац аьлла. Цундела الصبر على طاعة الله, Далла муьтӀахь хилар тӀехь собар. Эцу кепара Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вайна ма-хаъара, и 600 бозбанчанхо вара-кх Мусан дуьхьал ваьлла, Ӏалайхиссалам. Амма Муса баккъал пайхамар вуй хиъначул тӀаьхьа, «آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون», аьлла-кх цара, сужуде а эгна. Оха ийман дилла Ӏаламан Да волчу АллахӀаца. Мусаи ХӀаруни Делаца аьлла. Юха АллахӀаца диллина хоуьйтуш. ТӀаккха, «آمنتم له قبل أن آذن لكم», аьлла. Ша пурба далле ийман дилли аша цунна, аьлла цо, церан куьйгаш, когаш даьхна, уьш хьалабиттина. Царах цхьаллиг цхьаъ вуха ца ваьлла. Цундела уьш ша берриге байина, уьш ша берриге декъала хилла, иншааллахӀ. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, дуьххьара собар дан дезаш ду Дела цхьаъ вар тӀехь. Дела цхьаъ вар тӀехь собар дан дезаш ду. Ӏеламстага собар дан дезаш ду, цхьаллиг цхьа шеко йоцуша, цӀа дала Ӏилма Ӏамадар тӀехь, шозлагӀа цу тӀехь Ӏамал яр тӀехь. ХӀунда аьлча Ӏеламстаг цхьа кхин волу стаг санна вац. Ӏеламстагана мегар дац кхечун санна, Ӏеламстаге охьахаар шен кепара хила деза, нахаца йолу угӀура шен кепара хила еза. Кхечарна мегаш дерг цунна мегаш дац. ХӀунда аьлча тӀаккха и масал ца хуьлу. Эцу кепара Ӏеламстаг доцца аьлла бакъдерг хууш хила веза, цуьнца Ӏамал еш хила веза, и нахана дуьйцуш хила веза, цу тӀехь собар деш хила веза. ХӀунда аьлча и кхоалгӀаниг собар дацахь, хӀара кхоъ а цуьнгара дӀадер ду. ХӀара кхоъ а цуьнгара дӀадер ду, хӀара диъолгӀаниг ду цуьнгара дацахь. Собар ца хуьлу, цуьнгара цо тӀаккха беш болу хьехам цуьнан соцур бу, Ӏамал муххале соцур ю, тӀаккха цо Ӏамийна долу Ӏилма муххале цунна дуьхьал дер ду. Дуьхьал далар хӀун хир ду? И кхечу агӀор бобан волур ву. Хьарам дерг хьанал ду, хьанал дерг хьарам ду бохуша, ша кхерийнарг мила валахь а, цуьнан муьтӀахь вур ву, и Далла муьтӀахь волчеран дӀа а ваьлла. Цундела дуьххьара собар дан дезаш ду Далла муьтӀахь хилар тӀехь. ТӀаккха и кхидӀа иза ламаз до, хӀунда аьлча ламаз шен хенахь дан деза, мича-мича хенахь дичи ламаз кхочуш хуьлуш дац. Къаьсттина, «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى», и мунепакъ нах бан ма ца богӀу ламазанна, парталле бен дог ца дохуш, мало еш. Цундела ийман диллина волу стаг ламаз хан хилале кийча хила везаш ву. Дукха болу нах ламаз хан хилча, хӀан, собар делахь, ас ламаз оьцу, хӀан-хӀа. Хьо ламазан мел кхойкхушехь, хьо дӀахӀоьттичхьана волуш кийча хила везаш ву. ХӀунда аьлча хан ларъеш хила везаш ву бусалба стаг. Амма наггахь цӀинцӀолга йолу, я ца кхиъна, я цхьа вахана, цхьа шеко яц, и хӀумаш хуьлу, вицлуш а хуьлу, цхьа шеко яц, и вицвала ца веза бохург дац. Амма дукха хьолахь шен марзвалла хила везаш ву бусалба стаг ламазан хенахь, иза собаре хилар ду. Къаьсттина пхьуьйре, Ӏуьйре ламазан тӀехь. Эцу кепара марха кхабар тӀехь вайна ма хаьа собар деза. ТӀаккха дов тӀехь собар деза. Масала, хьо бусалба стаге иза дов дер ду, сихвелла хӀумма ма ала, «والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس», шен оьгӀазло сацайо цара, нахана гечдо цара, ийман диллина болчу. Цундела доцца аьлча, нах а хила безаш бу Далла муьтӀахь хилар тӀехь собаре. ШолгӀаниг, «في البأساء», тӀебогӀуш болу бохамаш тӀехь Собар до цара. ТӀебогӀуш болу бохам а, масала, цамгар, кхерам, вай хӀинца ма-аллара, я Ӏеламстаган цхьа кхерам, цо собар до цу тӀехь. Эцу кепара цамгар, я тӀаккха тӀом, масала, гӀазоте ваха везаш ву хьо, доьзалх дӀакъаста веза хьан, я гергарниг велла хьан, лаьттах ца ваьлла луш, «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун», аьлла, Далла хастам бина, собар до ахь цу тӀехь. Эцу кепара Делан къадар юха олу вай, гергарниг велла хьан, я цхьа цамгар хилла хьуна, цу тӀехь собар до ахь. Амма Далла Ӏеса ца хилар тӀехь собар. Цхьа шеко йоцуш иза, масала, хьуна цхьа даьхни хуьлу дезаш, амма хьарам агӀоре бен и кара ца догӀу хьуна, я риба, я лачкъийна, я Ӏехийна, тилийна, я бина болу барт бохийна. Масала, суна дуккха нах хаьа, керста нахаца барт бой, амма шаьш керста нахаца бина болу барт бохабо цо, ша и бохийча, шена хуьлуш болу аьтто буй, и аьтто бахьана. Цо цигахь массо а хӀума де. Цкъа делахь а вай хӀинца дийцина долу ша бина болу барт бохаби цо, шозлагӀа делахь а собар ца хили иза хьарамчу хӀуманна тӀехь. Цо Деле собар динехьара, и даьхни цунна хила-хила дара, амма хьаналчу агӀор, дуьненахь а, эхартахь а. Амма цо собар ца ди, цундела цунна тӀе ши хӀума дуьйжи. Дуьххьалениг барт бохочарах хили иза, аьлча мунепакъ нахах. ШолгӀаниг хьарам даьхни дуучарах хили иза, собар ца дечарах. Цунна эцу кепара зина, муьлхха кхидолу Дала магийна доцуш долу къинош а, цу тӀехь собар до цо, шена и луушехь а, шена и дезашехь а, и ца деш, хӀунда аьлча и Делан дуьхьа долун дела. Эцу кепара, масала, шен дан аьтто болушехь а зина ца динарг, иза эхарт дийнахь Дала шен бен цхьалле цхьа ӀиндагӀ доцучу хенахь а, шен Ӏаршал ӀиндагӀан кӀел бохурчарах цхьаъ ву жимстаг. Валлаху аӀлам. «Улаика аллазина садакъу», и нах бу уьш, боху Дала, баккъалла а бакълуьйш берш, аьлча шайн ийман диллар тӀехь. Уьш бакълуьйш бу шайн ийман диллар тӀехь. Вай хӀинца хӀара ша дерриг дийцинарг, и кхочушдеш, и леладеш болу нах, уьш бу, боху Дала, баккъалла бакълуьйш берш шайн ла илаха иллаллахӀан тӀехь. Ла илаха иллаллахӀан бехкамашах цхьа бехкам хӀун бу? Ас-сидкъ, бакълуьйш хилар. Бакълуьйш стен тӀехь ву иза? Цо ла илаха иллаллахӀ аларна тӀехь, аьлча цо и доггах аьлла. Цхьа а шеко йоцуш и тешаш ву, даг чуьра аьлла ду цо иза. Ла илаха иллаллахӀ, АллахӀ бен кхин цхьа а Дела ма вац. Аьлча, ла илаха иллаллахӀ, и бен кхин Дела къобал ма ца во ша, цуьнга бен ца доьху ша, ца кхойкху ша, ца товшу ша тӀе, цуьнга бен хьукум ца деза, цуьнга бен пачхьалкх ца еза шена, цуьнга бен байракх ца еза шена, олий, ша долу хӀума Далла тӀе товшу иза. Юханехьа ша долу Ӏамал массо а хӀума цуьнан дуьхьа ду олий, дӀа а воллой. Амма муьлхха шена тӀе хӀума Ӏоттаделчи, и ша аьлла долу ла илаха иллаллахӀ духуш долу хӀума дарий, и ца до цо. Духуш долу хӀума ца до цо. Ас шена тӀе цхьа хӀума тӀе диъча, собар дел, хӀара хӀума сан ла илаха иллаллахӀ дохош хӀума ду, ас и ца до. И хуьлийла болх, и хуьлийла муьлхха хӀума, дуьненан рицкъ, хьан дегӀан лаам, я хьуна ца дезарг, дезарг башхо яц, муьлхха хьайна тӀе хӀума Ӏоттаделча, хьо дӀавоьдуш ма вац кху дуьнен тӀехь. Хьан некъ дӀабоьдуш бу, хьо цу некъа тӀехь дӀавоьдуш ву. Некъа тӀехь хьуна хӀумаш Ӏиттало, дезаш, ца дезаш, хьарам деш, хьанал деш, дан дезаш, дан ца дезаш, ша долу хӀумаш Ӏиттало. И хьайна тӀе мел Ӏотталуш долу хӀума хьо хьажа. Ас аьлла ду ла илаха иллаллахӀ хӀара дуьхьал ду я дац? ХӀара сан духу я ца духу? Дохадо, ца дохадо? Дохадахь, Ӏад дуьту ахьа, хьайна мел дезахь, хьайна мел хазахетахь, хьайна мел дика хетахь. Амма ца дохадой, тӀаккха и леладо ахьа. Эцу кеппара. Иштта уьш бу боху Дала ийман диллина болу нах, баккъалла бакълуьйш болу нах. Мила-милли ла илаха иллаллахӀ аьлларг ялсамане воьдуш ца хилара гойту цо. Ла илаха иллаллахӀ аларх ялсамане воьдуш вац, нагахь санна, хӀинца аса хӀара вай дагардина долу хӀумаш хӀо аятан чохь уьш цуьнгахь дацахь. Нагахь санна и иштта делахьара, тӀаккха-м цхьаллиг цхьа мунафикъ стаг хир вацара жоьжахатан чохь. Амма мунафикъ нах фи даркил асфали минан нар, жоьжахатан уггар бухахь хир болуш бу мунафикъ нах. Уьш хилчахьа ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ олуш, уьш хилчахьа ламаш, мархаш деш, закат луш, хьаж ца оьхуш. Уьш хилчахьа Къуръан Ӏамош, доьшуш, дагахь хууш хила йиш йолуш бу уьш. Амма хӀетте а сагӀанаш луш хир бу уьш, амма хӀетте а уьш иштта хилчахьа жоьжахатан уггар бухахь хир болуш бу уьш. ХӀунда аьлча даггах церан и ца хилина дела. وأولئك هم المتقون, иштта и нах бу уьш баккъалла а шех кхоьруш берш, боху Дала. ХӀунда аьлча АллахӀах кхоьруш волчо бен дуьллур дац ийман эхартах, хӀунда аьлча эхартах и кхоьру, жоьжахате ша вахийтарна, ялсамани чу ша ца вахийтарна. Эцу кепара иза, цундела цо Дала ийман дилла ду аьлла долу маликашка ийман дуьллу, пайхамаршка, жайнашка. ТӀаккха цундела цо шена везачунна сагӀа ло, масала, и сагӀа далар тӀехь. Ӏайшатин, Дела реза хуьлийла цунна, цӀе кхоьллинчул тӀаьхьа, юха иза гуча а даьллачул тӀаьхьа, и бакъ доций, и харц дуй цунна тӀе кхоьллинарг. ТӀаккха Абу Бакара, Дела реза хуьлийла цунна, сагӀа луш цхьа стаг хилла. И цо сагӀа луш хилла волу стаг хилла и цӀе кхоьллинчарах цхьаъ. Амма Абу Бакрас чӀагӀо йина хилла: «ВаллахӀи, ша цунна кхин гӀо дийр ма дац», аьлла. ТӀаккха цундела аят доьссина цигахь. Доцца аьлча, маьӀна муха ду? Хьо нагахь санна цунна Делан дуьхьа гӀо деш хиллехь, хьайн гӀо кхидӀа дӀадоладалийта, хьан йоӀана цӀе кхоьллина хиллехь а. Амма хьо Делан дуьхьа гӀо деш ца хиллехь, тӀаккха хьалха делларг ца деллехь а дацара хьуна хӀумма, хӀинца а ма ло ахь. ТӀаккха ша Делан дуьхьа деш ма дарий цо, цундела кхидӀа сагӀа дала дӀаволавелла иза. Цундела Делан дуьхьа ахь и деш хилар, тӀаккха бо берашна ахь гӀо дар, миска нахана, некъа висинчунна, доьхучунна, والسائلين, иза тӀехделира вай, иза والسائلين, доьхуш болчарна, масала, сагӀа доьхуш волу. Амма сагӀа дала мегар дац цуьнах болх бина лелаш волчунна. Цхьаболу нах хуьлу болх бина цуьнах, дийнахь, буса а сагӀа доьхуш. Царна иштта сагӀанаш дала мегар дац. И тайпа стагана Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун дина? Цхьа стаг хилла сагӀа доьхуш. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьавал», аьлла, хьавалийна. Могуш стаг ву иза, болх балур болуш. Цо аьлла: «Хьан цӀахь хӀун ю?» аьлла. «Цхьа цӀока ю», аьлла. «Хьаял хьайн цӀока», аьлла. Хьайна, кхунах хьан хӀун ло аьлла. Цхьамма ша 1 динар ло аьлла. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Кхин дуккха лой цхьаммо?» аьлла. Кхечо ша шиъ ло аьлла. «ДӀайохка цунна хьайн цӀока», аьлла. И цӀока цунна дӀа а йоьхкина: «ХӀан, 1 динар ду хьуна, кхунах хьайна диг эца, важа динар ду хьуна, кхунах хьайна цунна мукъ эца. Цаьршиннах хьайна цхьа жомах а дай, хьайн дечка доккхуш, дечка духкуш хьайна сискал яа. СагӀа ма деха». Цундела и сагӀа доьхуш верг, да, цуьнах болх бина сагӀа доьхуш волчунна дала дезаш дац и сагӀа. И сагӀа дала дезаш ду цхьа бохам тӀебеана цӀеххьана. Дан хӀума доцуш хӀинцца висина иза, хӀинцца гӀуллакх ца хуьлу цуьнан, кӀелхьара ца вала иза, цӀено даьгга цуьнан, я цхьа бала тӀебоьжна, я йоккха цамгар ю цунна тӀеваьжна, дуккха ахча дезаш, дуккха аьтто безаш. Эцу хьолехь цунна гӀо дийр ду вай. СагӀа доьхуш ву я, гӀо денаш суна, тӀебеана болу бала дӀататта, бух тоха, цамгар яьлла цӀе, иштта. Эцу кепара цунна гӀо дийр ду вай, амма цуьнах болх бина лелаш волчунна вай гӀо дийр дац. СагӀах болх бина, дийнахь, буса а сагӀа доьхуш волу стаганна и вац и вогӀуш. Доцца аьлча, иштта закат луш берш, шайн дош, шайн чӀагӀо кхочушъеш берш, вай и дийцина долу кхоъ и собар деш болу нах а и, халонехь, диконехь, Далла муьтӀахь хилар тӀехь, Ӏеса ца хилар тӀехь а, и нах бу уьш, боху Дала, бакълуьйш берш, шайн ла илаха иллаллахӀ ала ма-деззара аьлларш. Цундела и нах бу уьш шех кхера ма-беззара кхеттарш, боху Дала. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Боху Дала, иза шех кхоьруш болуш цу дика наха хӀун до? Цара ло яа хӀума, аьтто бо цара, шайна дукха безаш болчарна а, миска нахана а, боберашна а, иштта схьалаьцна болу нахана а. «إنما نطعمكم لوجه الله», цара олу боху, оха баккъалла а хӀара шуна деш долу дика дан ма ду деш, Делан дуьхьа. «لا نريد منكم جزاء ولا شكورا». Амма шуьгара тхуна я шуьгара баркалла ца оьшу, я шуьгара цхьа а ял ца оьшу. Шадерриге тхуна оьшуш дерг Делера ду олу боху цара. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.